Adna ka fagaani xaaranantaye ndeysaan, ɗeetanaam a paax ke na xewaan saxla bugiim o nan kaaga mosiim o nan keene. Ɓiyo ngoor fa faapum a mboga toog ndeysaan, ɗeetanaam a paax ke na xewaan saxla mosiim o ga kaaga mosiim o nan keene. Ɓiyo ndew fa yaayum a mboga koor ndeysaan, ɗeetanaam a paax ke na xewaan saxla mosiim o ga keene. Xane koy um laya nuun histoire ne andoona yee te refu mat Farba. Farba ka reɗ'u o qooxoox o maak oxa genɗuna no saax ra andoona yee ka lembeel a ngac. Farba xaaga a qoox soom a andit de. Yaag koy comme a qoox a andit de, roog a deɓay bo xa qol axe mboor. Farba ret a lay ee ka rax ka tiiƭ ka, yaam tiiƭ ke ka yaqoox o qol ole ten. Farba xey fi'an a fi'an a fi'an a gen teen. Bes fa leng Farba lay xa ɓeem ee ndet yo nuun njaɓaam o qoolaa, yaam xane kaam xaw o jir. Xa ɓiy axe ndet a ndef no lakas sax ka andoona yee a tax tiiƭ la. A nqaƴayo tiiƭ ke ten ndok kam o qol ole, a ndamit cop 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 bo qool le fag tak. Farba itam a moofay bo roog a ñaal, ta lay ee geenwi um ret qol olaa ɗeetik ka xa ɓiy axa mbi'nooma. A lete garna a ga'a yee o qol ole fagay tak. Farba fuux lool, a foola bip laspeer ne no o ɓiy onqe, a dal a liit a fetil a war o njiisiis. A xotay o njiisiis, a xaada coox o tew oxe, a layin ee jawanaam. Comme ka Farba ka ruud, Farba ci'ee o leŋ, a xotay o njiisiis a ñaam fop. Ye da ñaamuna bo pare, te ga ee ka xoɗomel, te yor o kaas foofi, a ɓaatel o xoɗom.